Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ala ikhwanihi jamil anbiya'i wal mursalin wa ala malaikatil muqarrabin wa ila jami'i awliyaillah khusus sultanul awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidina Abu Qasim Junaidi Al-Baghdadi wa jami'i awliyaillah atis'ah fil jawiyah wa ila jami'i mursidina usulanil rauhi wa jasadi simbahki Ahmad Siddiq wa azwaji wa dzurriyyati wa talamidhim Sa'ulillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin rahimakumullah, monggo noto ati niate ngibadah teng Gusti Allah nggih menika ngaji dalam rangka kholipun guru kula panjenengan, gandolan kula panjenengan pados ridhanipun Allah, pados syafaat Rasulullah nggih menika panjenenganipun Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu sirral aziz. Mugi-mugi kula panjenengan tansah dipun aku dadi murite ngoten nggih. Lah Bapak Ibu, wonten setunggalipun riwayat panjenenganipun Sultanul Aulia ngendika, sapa wonge sing padha liwat nok pintune madrasahku, siapa saja umat Islam mukminin mukminat ila yaumil kiamah yang mau melewati pintu madrasahku, maka orang-orang tersebut sebagai muridku dan akan aku tolong nanti pada hari kiamat. Amin ya robbal alamin. Yang dimaksud madrasah itu apa? Ternyata madrasah niku bahasa Arab, nek dibasane Jawa papan panggonan kanggo sinau golek ngelmu agama. Lah kalau madrasahnya Kanjeng Syekh itu apa? Madrasah atau tempat belajar untuk mencari ilmu, bil khusus ilmu untuk memahami sifat-sifat yang mahmudah, sifat-sifat hati yang bagus, kemudian diamalkan
dan memahami sifat-sifat yang mazmumah, sifat-sifat jiwa yang tercela kemudian dijauhi. Nah, ilmu-ilmu itu menyatu dalam amalan thoriqah qadiriyah wa naqsabandiyah. Kita simpulkan sementara setiap kita mengadakan pengajian haul sama dengan kita mendirikan madrasahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mudah-mudahan pengajian ini kita termasuk salah satu dari sekian ratus juta umatnya, sekian ratus juta muridnya yang diakui oleh beliau. Amin ya robbal alamin. Nah, oleh karena itu mari kita niati ngaji ini ngaji di madrasahnya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lah ngaji piyambak itu adalah bahasa Jawa, kalau diterjemahkan songo karo siji berarti 10. Ngoji itu kalau ngo itu songo, siji itu siji jadi 10. Kok ngo jadi nga? Ya bisa jadi karena orang Jawa Tengah. Jadi kalau muni songo ya ora iso, isone sanga. Sanga karo siji. Lah di Indonesia ini orang-orang NU, kaum Nahdliyin, atau kalau diluaskan lagi orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau diperkecil dari sekian jumlah paham Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah yang di dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Nah, kemudian Nahdlatul Ulama punya organisasi otonom, yang diantara otonom organisasi Nahdlatul Ulama adalah Thoriqah Mu'tabaroh An-Nahdiyah. Nah, kalau kita tarik benang merah dari analisa ini, berarti Jam'iyah Thoriqah atau Jamaah Thoriqah bagian daripada Nahdlatul Ulama, kaum Nahdliyin. Kaum Nahdliyin bagian dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang di Indonesia ini ketika mau ngaji maka ada jaminan selamat dunya, selamat akhirat. Gusti Allah pangeranku siji, Nabi Muhammad panutaku loro, agama Islam agamaku telu, Quran hadis pedomaku. Monggo selawat sholatullah Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin. Lima, kemudian untuk mengamalkan yang lima ini di Indonesia didekati dengan yang lima gitu. Nah, artinya kalau 5 ditambah 5 menjadi 10, ngaji songo karo siji 10. Yang 5 yang mana? Quran hadis aku melu. Kenapa bahasanya aku melu?
Karena ada kelompok yang tidak mau ijma qiyas. Ijma qiyas aku melu. Jadi kalau ada orang yang menolak ijma qiyas, itu bukan ahlus sunnah wal jamaah. Kalau sudah bukan ahlus sunnah wal jamaah, pasti bukan orang NU. Nek mesti wong NU mesti dudu thariqah. Penak to niku nggih? Nah titenane ngono. Nek wong ngomongne rasa ijma-ijmaan, rasa kiai-kiasan, berarti kowe dudu wong ahlus sunnah wal jamaah. Berarti kamu bukan orang NU, berarti kamu bukan orang thariqah. Ijma qiyas aku melu, ulama iku guruku, ini kalau anak saya yang ragil itu saya kasih nama Ainun Nikmah itu ya, itu juga sudah thariqah Bu, walaupun masih kuliah sekarang di Jakarta ya. Habis kuliah itu habis biat teng Abah Sodik niku nggih. Nggarap tesis itu kawannya belum selesai malah selesai. Mulane nek wong ngomong thariqah ki repot ndi wong e kon rene. Anakku ijo kuliah S2 malu thariqah malah lancar. Loh, nggarap tesis itu yang kawannya masih dapat separuh, dia sebentar lagi sudah wisuda S2 dan sekarang diminta untuk jadi pengurus pusat Ikatan Pemuda Putri Nahdlatul Ulama dengan singkat IPPNU, dia sekarang di Jakarta. Itu barokah thariqah, barokah wiritan. Bahkan pernah waktu di pesawat itu mau digojek cah lanang, ngerti nek nyekel tasbih melayu. Mbok wedi diantem tasbih mbok piye? Di kapal itu Bu, itu sholat, ada yang membejeki, wong cah wedok nggih, anake rada ayu kaya mamake. Guyu. Begitu ngerti wiritan nggo tasbih melayu sing arep bejeki ini. Artinya thariqah itu bukan saja hanya pendekatan kita kepada Allah, kita pun akan dibentengi dengan kalimat la ilaha illallah itu. Dan kita akan dibawa menjadi manusia yang cerdas. Anak-anak yang cilik-cilik ndang jak thariqah mawon, dunyane wis ora karu-karuan, saiki akeh cah cilik do meteng ya ta? Ya ta? Lho kok nggih kok anakmu. Ya wis, muga-muga sanes nggih. Amin ya robbal. Kalau anak saya itu begini, ditambah itu ijma qiyas aku melu, ulama NU iku guruku. Tambah nduk kowe ke NU-nen apa to nduk? Lho penting, Mbah. Sakniki guru syukur guru cilaka ngoten niku. Bareng dhewe nyukani alasan, oh cocok ya nduk ya. Saiki akeh wong beguru salah, akhire karo wong tuane ora padha alirane. Wong tuane seneng tahlilan, anake ra doyan tahlilan. Enten mboten ngoten niku? Mergo gurune dudu wong niki sama rungokne temenanan lho niki. Temenanan. Malah nggen kula niku enten sing bapake ya tahlilan biasa mati. Lek mati niku nek cara kene cara nggen kula nggih sami, nek wong Ahlussunnah wal Jamaah niku diadahi nika bandosa terus dikalungi kembang ngoten nggih. Digotong. Lah anake niku teka, anak lanang. Lah kok dicegat to mayite ning dalan. Sing ngalungi kembang dibidnah-bidnahne. Kembange didedeli. Nesu. Lah terus sing gotong ya melu nesu dibruk-nibruk gotong dhewe. Masa dikalungi kembangnya bidnah, gara-gara bocah niku gurune dudu wong
Saniki hati-hati tenan lho, hati-hati tenan. Anak kula soal niku ngekai alasan luar biasa nganti kula kok iso ndek pengertian ngono lho, Nduk. Nggih wong guru kula teng kuliah nggih NU kabeh. Oh, bener saiki golek guru salah-salah. Hati-hati. Ngeten lho. Lah barang mayit niku nggih wis digotong. Lah pripun anake? Ya wis ora kei kembang apa-apa, wae anak lanang turuti ra apa-apa. Digotong tekan dalan niku karo ngomong-ngomong sing gotong, pripun ta Yai? Napa mboten oleh dikalungi kembang? Timbang itu kalungi mercon aku ya ngono. Padahal menurut ahli sunnah zaman niku sunah wong niate nggo wangi-wangi gitu. Nah malah nek ngalap barokah datang makhluk Allah yang tidak punya dosa, tidak pernah berbuat dosa, apa itu? Makhluk jumudi, makhluk jumud, makhluk yang tidak bisa berbicara tapi selalu membaca tasbih. Nggih niku tukul-tukulan niku padha maca tasbih teng ngarsane Allah. Selama itu masih basah, itu maca tasbih terus. Amayite keloberan tasbih kembang, tasbih napa niku kayu sing ditandur teng kuburan. Ngoten lho. Niku ya ana dalile Kanjeng Nabi nate kali Utsman bin Affan niku enten kuburan nangis. Teng jero niku sing nangis. Mereka enten apa Nabi? Wonge disiksa kuwi. Nek nguyuh sembrono, hati-hati nek nguyuh aja. Ban ora dosa ora apa duyui. Iki biasa supir nguyuhi ban. Bar duyui ditembelne ya tukang tembel yang kecil-kecil. Nah, akhirnya kan Nabi perintahkan Utsman suruh mengambilkan pelepah kurma yang masih basah itu loh. Dincep ngoten terus meneng. Barokahe papah kurma sing isih telas. Lan iku dalile dikai kembang barang niku. Den lho. Nek gurune ra NU ya ora ngerti ngono kuwi. Ngoten. Ijma qiyas aku melu ulama NU iku guruku, Islam lanang wadon dulurku, Indonesia negaraku. Salatullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin. Nah, jadi 10 itu terutama kita orang Indonesia ojo ngantek lali karo negarane, ngeten nggih. Nah, kita ndak boleh lupa dengan budaya kita. Kita pertahankan negara kita pertahankan budaya kita pertahankan adat istiadat kita selama itu tidak bertentangan dengan kaidah agama Islam kita. Gini apa nggih? Jadi kita Indonesia tetap Indonesia. Bab saniki kathah wong Indonesia mangane ning Indonesia, ngombe banyu Indonesia, ambekan udara Indonesia, nek mati ya dipendem ning Indonesia, kok malah ngerusak negara Indonesia. Nah, lah mboten cocok to niku. Padahal enten dawuh hubbul watan minal iman. Cinta, hubun, mahabbah niku seneng ya pakai kata mahabbah itu berani memberikan pengorbanan. Niku seneng sing ngangge kata mahabbah. Ngaten lho. Ngaten. Nah. Bu, bapak sampean seneng kali sampean mboten? Niku mahabbah, cinta. Jadi apa ae ngantek boyoke ceklek kabeh niku lak mergo seneng kali sampean. Njaluk apa itu dituruti. Ngoten lho. Ibuke yang ngono, Pak. Ibuke niku mergo seneng karo sampean ngantek alah deyek-deyek wis. Yang sampeyan ora kena disemayani ngarai. Nah, jadi kalau kita ini cinta sama tanah air, maka harus kita korbankan apa yang kita cintai. Apa?
adalah tenaga pikiran demi kemakmuran negeri kita, dan itu sejalan dengan tugas kita sebagai khalifah fil ardi wa ansa'akum minal ardi wastakmarukum fiha. Kula sampean iki kalih Allah didadekne saka lemah, saka bumi, diwajibne makmurne lemah sing dadekne saka sampean kuwi. Lah bumi mana yang kita makmurkan? Ya di mana kita berada. Kalau kita di Indonesia, ya Indonesia ini yang harus kita makmurkan gitu loh. Nggih? Nggih? Nah, termasuk ngene pengajian, bangun masjid, musala, pondok pesantren, taat karo pemerintah yang sah, ini bagian daripada memakmurkan negeri kita, dan inilah bagian tugas kita sebagai khalifah fil ardi. Dan nah, oleh karena itu berbeda dengan sekelompok yang tidak berpaham seperti NU. Bahkan sekarang ada yang memahami bahwa dirinya paling benar, dirinya lah yang paling Islam, selain dirinya, selain kelompoknya itu kafir. Kalau sudah kafir dibunuh halal, naudzubillah summa naudzubillah min. Terjadi kemarin di Jakarta, ya, ada pertunjukan yang luar biasa dengan mengatasnamakan jihad, perang. Oh, perang kok karo tanggane ya. Nggih. Aniku nek cara cah cilik mbiyen jago kate wanine ning mae. Itu loh. Nah, tapi bagaimana? Itu sudah kita serahkan kepada pemerintah, kepada aparat, sudah ditangani. Kita bagaimana? Kita jaga diri kita jaga anak-anak kita, jangan sampai kena pengaruh yang sesat itu. Sesat menurut paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang kita ini diperintahkan sebuah kubulatan minal iman, malah negaranya sendiri dirusak, gitu loh. Nah, terus bagaimana? Monggo didongakne kelompok-kelompok yang masih berpaham yang salah itu, Allah menolong dibenarkan dan kembali kepada jalan yang benar. Amin ya robbal alamin. Dan nah, Indonesia negaraku. Yang ingin saya kaji Bapak Ibu adalah ulama guruku. Hari ini kita mengadakan haulipun Sultanul Aulia. Nggih menika Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, kalau kita mengadakan haul ini, apa kita termasuk orang yang dijamin untuk mendapatkan keselamatan? Coba sampean baca di dalam kitabnya Syekh Abdurrahman bin Umar bin Muhammad. Di sana ditulis sebuah hadis yang berbunyi, man warrahal mu'min faka'annama ahyah wa man qara'a tarikhahu faka'annama zarah faqad istaujaba ridwanallah yaumal qiyamah. Siapa yang menulis sejarahnya orang mukmin yang di sini ya orang mukmin yang punya jasa, punya ilmu, ya, termasuk para ulama. Anek sampean sejarah ditulis ngopo? Sampean cara sejarah ditulis ngopo? Lah kalau orang mukmin kok ditulis, penting. Ya, karena banyak hal yang dapat kita jadikan contoh, banyak hal yang kita bisa tirukan. Nah, oleh karena itu dalam hadis tadi berbunyi, man warahal mu'min faka'annama ahyah. Siapa yang menulis sejarahnya orang mukmin seperti menghidupkan lagi. Ini lho. Nah,
La waman qara'a tarikhahu, siapa yang membaca sejarahnya, itu loh. Sejarah kehidupan itu dalam bahasa Islam disebut manaqib. Manaqib. Siapa yang membaca manaqibnya orang mukmin, yang dimaksud mukmin adalah para masyayikh, para aulia, para anbiya. Paling tidak derajat para ulama amilin. Siapa yang membaca manaqibnya orang mukmin sama dengan ziarah di depannya tatkala masih hidup, maka orang ini akan mendapatkan ridho Allah di hari kiamat nanti. Amin ya robbal. Nah, hari ini yang kita kaji adalah tentang manaqibnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Siapa beliau? Adalah guru besar kita. Guru besar kita di dalam ilmu thariqah qadiriyah. Allahumma ansur nafakhati ridwani alaih wa amidana bil asraril lati auda'taha ladai. Ibadallah rijalallah aghisuna li ajalillah wa kunu aunana lillah asana dhabifat. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, kenapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu diberi julukan Sultanul Aulia? Kalau wali yang lain kan tidak ada, Pak. Seperti pembawa Thariqah Naqsabandi itu juga tidak dijuluki Sultanul Aulia. Seperti yang membawa Thariqah Ar-Rumiyah, Jalaluddin Ar-Rumi, itu juga tidak dijuluki Sultanul Aulia. Juga yang membawakan Thariqah Sadaliyah, Syekh Sadali, juga tidak dijuluki Sultanul Aulia. Muhammad Bahauddin juga tidak dijuluki Sultanul Aulia. Tetapi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dijuluki Sultanul Aulia, pemimpinnya para wali. Nah, pertanyaan, siapa yang memberi gelar itu siapa? Ternyata ada perkumpulan wali di Baghdad itu, dari segala penjuru, para wali kutub, wali abdal, semuanya kumpul. Ya, wali itu sampai kiamat masih banyak, Pak. Tapi bukan sampean. Kalau sampean kan wali murid, munggah titik wali nikah. Tetapi kalau ada orang ngaku wali, jangan percaya, karena tidak ada satupun wali-wali itu mengaku dirinya wali. Dan tidak pernah tahu wali itu kecuali wali itu sendiri. Dan wali itu sendiri ketika nunjuk seorang wali dengan bahasa-bahasa yang tertutup, sehingga sulit bahasa itu dipahami. Kadang-kadang seperti bahasa permusuhan. Ini ada yang dari Magelang, ada enggak? Enten mboten sing Magelang. Mestine ora ana sing ora kenal kalih Mbah Yai nggih Hasan napa Mbah Yai napa niku Mangli, Hasan Mangli. Itu aulia niku wali. Lah Mbah Hasan akan mengatakan bahwa Gus Dur itu wali dengan bahasa yang
sampai sekarang masih ada yang nggak paham itu bahasanya bahasan Manglitu. Tanpa ada masalah dengan Gus Dur, bahasan Mangli nalika nyedaki dipundhut karo Allah dalam pengajian yang besar begini, wong itu besan saya ikut waktu ngaji itu. Dia mengatakan, "Oi jamaah, nek Gus Dur sing bener, aku mati dhisik." Tidak lama itu bahasa dipundhut oleh Allah. Loh kalau orang nggak pinter, nggak paham, loh berarti yang bener Gus Dur, yang salah bahasa bukan gitu. Itu loh. Bahwa kewalian Gus Dur itu sudah disaksikan oleh para wali-wali itu sendiri. Coba sekarang syairnya Gus Dur itu, semua ulama mengakui kalau itu syairnya Gus Dur. Tapi keluarga Gus Dur sini nggak pernah tahu kapan Gus Dur itu mengeluarkan syair itu. Uang syair itu keluar setelah Gus Dur tidak ada. Makanya orang yang sengaja menghina Gus Dur sampai hati walak. Belum lama ini anaknya kawan saya Pak Zainal Abidin itu mondok di pelosok. Pas rombongan mau ziarah wali tanah Jawa, udah nyanter bis, lebih yang satu itu banyak pecah. Cuma pecah ke ditempel gampang toh. Lah ngomel ae, dur. Arep diziarahi malah gawe sial ae. Gus Dur iki jare wali, arep diparani malah bane pecah dadi nabrak wit bar mobil. Dilahirkan tanggal 1 bulan Ramadan tahun 471 Hijriyah. Umur 90 tahun beliau diambil oleh Allah, wafat. Maka kholnya sekarang sudah yang ke-876 tahun yang lalu. Nah, hadirin rahimakumullah, tanda-tanda kewalian panjenenganipun Kanjeng Syekh itu sudah ada saat di dalam perut sang ibu. Nah, kemudian ketika lahir panjenenganipun Kanjeng Syekh boten katutan darah setetes. Beda mboten kali bajine sampean? Beda mboten? Praupane mencorong, lahir kanthi mesem. Nah kalau Kanjeng Nabi lahir sujud, itu lebih luar biasa, karena kalau Nabi itu mukjizat, kalau wali itu hanya batas karomah. Nah, kemudian selama bulan Ramadan panjenengane mboten kersa mie di siang hari, layaknya seperti orang puasa. Padahal nek cek bayi kan ya ora wajib poso to Bu ya. Nggih. Tapi kenapa? Gusti Allah niku nak ajeng ngekei derajat dateng kawulane. Mulai lahir niku nonton tondo-tondo. Mulai lahir ada tanda-tanda luar biasa, tidak sama dengan yang lain. Seperti halnya Kanjeng Syekh Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah ini dapat kita ambil itibar, pelajaran. Bu, awake dhewe niku nek pengen awet ayu, awet ganteng, ora kokean salah, kerepo ngoco. Ngoco. Lek ngoco kok gambare enek sing elek, dibenakne apa kocone dipecah? Oh dibenakne. Lah kaca brenggala kula sampean sapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kaca brenggala. Kalau kita berkaca kepada Rasulullah, seluruh kehidupan kita sampai yang pernik-pernik kehidupan itu dicontohi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya dene awake dhewe ngaca kaca brenggala kabeh ketok.
gitok, cengel, unyeng-unyeng, apa meneh irung ngene ning ngarep. Geger wulu geger itu semuanya kelihatan krana kacane kaca breng. Boleh enggak berkaca selain Kanjeng Nabi? Boleh. Tetapi kacanya tidak besar. Kalau wali ini adalah di bawah Nabi, masih bisa kita contoh. Termasuk kula sampean nek kepengin di anak sing soleh, Bu, Pak, kepengin mboten duwe anak sing soleh solihah. Ya pertama yang harus kita lakukan ketika masih di dalam perut. Itu loh. Di dalam perut. Ibunya ditingkatkan baca Qur'annya, baca sholawatnya, bapaknya ditingkatkan tahajudnya, sholawatnya, wiritane, khususnya aja ngantek ora mangkat. Iki torekoh melak-melok jak khususnya ngeli amit-amit. Sampeyan yo ngono. Iya sing tak omongne sampeyan kok. Ngeten lho. Nah. Itu. Kemudian hati-hati kita memberi makan kepada suami yang sedang hamil. Kenapa? Karena makanan yang dimakan orang itu akan diproses menjadi darah, darah itu menjadi makanan jabang bayi. Nah kalau yang dimakan banyak yang haram, besok anaknya minal dablekin. Kalau yang diminum banyak yang haram, anaknya minal nakalin. Ini sing hati-hati. Ibunya begitu juga. Kalau suami dapat apa-apa kok ketoke rapati golek kok oleh ya diurus. Golek kok ndi to Mas ora nandur klopo kok nggo klopo balik. Lah ngekaki kok kono lho kono. Wong kono kuwi wong medhit kok ngekaki, ra percaya aku. Nyolong kok kayak kowe. Nah, itu kalau meragukan. Nanten lho. Ya, supaya apa? Jangan sampai makan yang haram karena akan jadi darah, darah dimakan anak kita di dalam perut. Ibunya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu luar biasa. Dia dikasih makanan tetangga saja bukan ditolak, tapi belum tentu sampai di rumah dimakan. Dia akan melihat usahanya itu apa. Lah kalau itu jelas-jelas haram, saya makan jadi darah, dimakan anak saya, jadi apa anak saya nanti? Niku pengati-hati ini ibune Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nalika Syekh Abdul Qadir tasik wonten kandutan. Beda apa ora karo sampean? Nah, sampeyan sing penting guyih to. Nah. Bapaknya hati-hati, ibunya hati-hati. Gitu loh. Begitu lahir terus disusoni dengan cara islami, ngoten nggih. Itulah yang dilakukan oleh ibunya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kemudian Syekh Abdul Qadir juga belajar kepada para guru-guru, terutama guru fikih, guru tasawuf sampai menjadi seorang ulama. Di sini dapat kita ambil satu iktibar. Kalau kita ingin punya anak soleh, pertama orang tua yang harus prihatin. Dan kemudian carikan guru yang pas. Kalau sudah carikan guru, carikan kawan yang pas. Kula niki mboten namung ngomong, nggih praktek. Ngoten lho. Praktek. Mboten namung ngomong. Kula mbiyen gak ada anak sing kula jenenge Muhammad Hafid niku. Angger kula balik yang pengajian tak goleki ning omah ra enek, jajal tak goleki ning pondok ning godaan ra enek. Aku tekok santri, "Le, Hafid ning ndi?" Anu iki wau kadose teng sawah lho. Tak delok niku nyuluh jangkrik. Wah, iki mergo kancane iki. Kula ngomong, "Mak, tamat SD, tamat ibtidaiyah, dinggatne anakmu nek pengen apik. Pisahne karo kanca sing kaya ngono kuwi." Kula beto tengene Pak Isyaroni 3 tahun rata indangi.
Mamake dindangi ngopo anak dindangi, golek mati pendem. Nah, ora kuwatir citakane ijik. Hatam Quran, hatam afiah nyuwun teng Jawi, alhamdulillah. Bapak pucung serap paham sampean. Cangkeme madhep mendhuwur. Cangkeme madhep mendhuwur ngeten iki. Bapak pucung cangkeme madhep mendhuwur. Sabemu ing sendang dawa. Sendang dawa niku kali, digawa ning kali. Penclaamu lambung kiri didit. Prapteng wisma, wisma ki omah. Prapteng wisma si pucung muntah kuwaya. Niku bedhekan ning cara Jawa ditembangne ngeten. Napa niku? Jun. Yang dimaksud jun itu ya anak kita itu jun. Anak kita itu mulutnya menghadap ke atas. Isinya apa? Ya tergantung yang tumpah dari atas. Itu isinya anak kita. Itu loh. Nah, yang di atas anak kita tuh siapa? Bapak ibu di rumah, Pak guru, bu guru di sekolahan, tempat bermain itu adalah kawan. Itu yang di atas anak kita. Bisa saja yang masuk itu pengaruh dari orang tua, bisa saja yang masuk itu pengaruh dari guru, bisa saja yang masuk itu pengaruh dari kawan. Lalu oleh karena itu, kalau kita ingin itibar dengan penjenengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani untuk membangun anak yang soleh, anak yang taat kepada Allah, 3 tempat ini harus kita awasi. Di rumah bapak ibu, bapak kudu dadi bapak, ibune kudu dadi mama. Sing dicontoh sapa? Bapake Abdullah, ibune Aminah mempunyai anak Muhammadur Rasulullah. Kenapa punya anak Muhammad dan bapaknya Abdullah, ibunya Aminah? Bapaknya seorang yang takwa kepada Allah, ibunya seorang wanita yang bisa dipercaya. Bapake soleh, ibunya solihah, alhamdulillah. Itulah. Kalau kita lari dengan budaya Jawa, kenapa ada Satrio Pandhawa 5 kok bisa seperti itu? Sampai perang Brontoyuda menang, seluruh Kurawa dihabiskan. Kok bisa 5 mengalahkan 100 dan mendapatkan Jaya Binangun, satu kejayaan dunia akhirat? Loh, jangan sembarangan. Karena Pandhawa 5 itu bapaknya Pandu Dewanata, seorang ayah yang bisa menata dirinya, bisa membangun jiwanya, bisa dicontoh oleh anak-anaknya. Ini sama ngrungokne, Pak. Enten lho. Lah ibunya Kunti Talibrata, Kunti ana sira wadon tali naleni Brata seneng, ibune gak mung nuruti senenge dhewe, tapi sing paling penting dipikirne anake. Ngono kuwi. Udung nek ora sing 250.000 gah. Sandal nek ora jinjit ngarep gah. Kok anake ngaji njaluk peci-pecine mbae kon nganggo ya gegeden. Barengan men ya gegeden no mak ya engko tak jitet. Ora sampean wae enek. Lah nuku kudung 250.000 nukokne peci anak wae kok iman-iman. Itu namanya bukan Kunti Talibrata. Itu lho. Wopone arep nyumbang, walah wis sewengi det lonyoan apa kae. Iki mbok anake ra ndek Quran ya jarne ae. Nah, kalau sudah Kunti Talibrata kemudian carikan guru. Gurunya seorang Abiyasa, Abu Yaksa, seorang tua yang takut kepada Allah, ulama. Itu loh. Kemudian kawannya siapa? Pono, kawan, ada Semar, ada Gareng, ada Petruk, ada Bagong. Nah, ketika 3 itu dibina dengan baik, maka jadi seorang. Nah, ini dilakukan oleh
ayahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dan ibunya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maka jadilah seorang manusia yang besar, menjadi kekasih Allah yang namanya harum ngebai jagat, yang ilmunya digandoli wong sak jagat erat. Karena apa? Kehati-hatian orang tua. Ini kalau kita bicara syariat, Pak. Mula monggo sing hati-hati. Saniki bapake, mamake nyontoni anake sing apik. Nek wis ngono, ayo digolekne guru sing apik. Nek sampean seneng tahlil, golekna guru sing gelem tahlilan. Nah, kalau sudah gurunya baik, masya Allah Pak, Bu, kula niki bolak-balik tak omongne wae, bapak kula niku biyen kewereng. Niki nek Bu Nyai nggih, Bu Nyai niku mbiyen pancen tangga kalih kula. Dadi nggih ngerti bapak kula niku wonge kudu. Wong abahe Bu Nyai niku kalih bapak kula kaya Kakang Adi. Padahal Banyuwangi sama Pacitan kan jauh, tapi sak nasib, sak penanggungan dalam pembukaan itu, dalam tanah bukaan ini. Jadi kaya Kakang Adi. Kula niki ajeng pindah ngaji mawon disemayani. Engko Setin, aku njaluk wektu 2 dina, aku tak mara nggene kiyaine. Mara tenan to bapakku iki. Namine Pak Kiai Supangat. Kang Pangat lek nyeluk Kang, napa Mbah Samsudin arep ngaji rene ya? Oh nggih, monggo. Kok dhisik, sampeyan iki NU apa ora? Wani lho bapakku omong ngono kuwi. Beh nek aku ora sanggup to ngono kuwi. Kowe NU apa ora? Lho, Mbah kula niki wong king Pacitan, mbiyen teng Jawa kula niku ranting NU mergo melarat pindah mriki salaman aku diterne. Ming beteke wedi lek mati ra ditahlili niki lho Pak. Lho nek cara bapak kula sembrono, gurune salah, nggih pun mboten dadi ngeten niki. Kula hati-hati milih nih guru anak niku mboten sembarangan. Ngoten lho. Niki contohnya pun kathah. Nah, kalau sudah ketemu gurunya, kawannya kita cari. Kawannya kita cari. Nek anake ra ono digoleki ning ndi? Kancane sapa ngopo? Iki wis toreko angger Jumatan muangkat dhisik nang ngarep dhewe. Tesbahe kurang dawa disambung. Ya apik ngono kuwi. Tapi ya noleh nyang mburi anakmu mangkat apa ora? Anak ra mangkat metu dhisik goleki kuwi tanggunganmu, dudu tanggungane tanggamu. Goleki anake ning ndi? Anak cek turu digugah. Nek cek dolanan kon leren Jumatan. Ora wiritan anake gitaran. Eneng ora ngono kuwi? Wonge mangkat ora iki? Lho nek kepengen gadah yoga sing apik ada syariatnya seperti itu. Adapun hakikatnya nanti mau jadi orang apa itu hanya takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita punya kewajiban seperti itu. Nah sekarang untuk mencari lingkungan yang bagus itu kan angel Pak, angel itu loh. Nah kalau sudah lingkungan itu angel, ya anaknya tingkat nih mawon, golekne lingkungan sing apik. Nah itulah pondok pesantren. Kanjeng Syekh niku le mondok mboten namung dinoan, mboten namung mingguan, mboten namung tahunan, ning puluhan tahun mboten nate kundur saking pesantren sampai mendirikan pesantren sendiri. Iki anake pesantren kilat. Ya bale nggawa bledek. Ayo mending kilat-kilat melu pesantren nggih. Nah, niki penting niki, penting. Kula ngaji ngeten niki kula delok kahanan. Kula niki insyaallah Lampung meh tepung rata-rata ngoten niku. Rata-rata. Ngoten lho. Kula niki dalam rangka pengajian hal niki monggo kula panjenengan nyonto panjenenganipun Syekh Kanjeng Syekh Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, hadirin rahimakumullah, tujuannya napa Kanjeng Syekh nyebaraken
wirid niki supaya kula sampean semakin cedhak kali Allah, semakin cedhak kali Allah, besok nek mati muga-muga diparingi mati sing husnul khotimah. Ana tangis kalayung-layung tangise wong wedi mati gedhong ana kuncenana yen mati sawurunga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah. Wong mati niku mboten gampang, ngoten lho nggih. Nggih, mboten kepenak. Napa lara? Nggih, ngeten mawon, barang kelet dibeset. Lara napa mboten? Lara napa mboten? Lara, ngoten lho Bu. Kelet dibeset lara. Nabi Idris nalikane kedayan malaikat Israil, jenengan pun tinggang dinten kula sukani suguhan kok mboten didhahar sampean niku sinten? Kula niki malaikat. Lah, malaikat. Wah, mboten ngomong kadek wingi nek jenengan malaikat, kadung tak masakne. Lah jenengan malaikat sinten? Kula malaikat Israil. Lho. Lah selamat telung dina teng ngriki jenengan prehi tugase. Mboten. Lah jenengan teng ngriki mawon len jikok wong ngrika pripun? Nabi Idris, tugas kula njabut nyawa. Dunya niki mungguhe kula kaya rampatan teng piring. Dadi pundi sing ditugasne katon jikok mawon. Oh, dadi tangan sampean nuthik niku njabut nggih. Nggih. Lah, nggih pun. Sakniki kula pun dawangu kepengin mati. Lah mumpung sampean teng ngriki, kula sampean jabut nyawa kula. Nggih mboten wani lah. Wong kula dereng ditugasne karo wong diluk mawon kok. Nil ngoten lho. Nil ngoten lho. Kepojok pun Israil, ya Allah, apa Israil niki pripun ya turutana wong kekasihku. Gandeng tamu gek malaikat karo nabi derajate sak ngesore. Wis tamu katik kedudukane ya ming malaikat. Napa niku Nabi Idris niku nabi katik tuan rumah dadi mulya. Lah tamune kon jabut. Lah mulyane karo sing dijabut Nabi Idris dipangku. Le jabut karo didamoni ben ora lara. Ngono kuwi lho. Nek malaikat kon mangku sampean yo wegah. Wong keringetmu ambune. Ngelu. Kon damoni yo gah, gatek mentel ngoten nggih. Enten sing melet, enten sing mendelik. Lah nalika maklap ngoten niku, terus Nabi Idris niku, lah ya aku ki ndaya. Ha sing di omah malah tak pateni, lah aku ki ngobrol karo sapa iki? Wah. Gusti, apa Israil pripun niki? Wong kula niki panjenengan ziarah ngriki kok malah niki ya wis balik noneh. Diwangsulaken malih, urip malih. Bareng pun urip mendel Nabi Idris. Ditangleti kaleng Israil, Nabi Idris napa sakit? Mendel mawon. Napa sakit? Bareng pun pinten-pinten wekdal lajeng jawab, malaikat, napa sampean jadi malaikat sudah lama? Ampun. Sudah pernah mati belum? Wah, layak sampean mentolok. Lah napa sakit Nabi Idris? Masya Allah Israil, ketika nyawa saya yang kelet dengan raga ini sampean beset, itu sakitnya sama dengan kambing dibeset kali 700. Itu sakitnya mati. Itu Nabi loh Bu, dipangku, didamoni, sampean kula. Masya Allah. Tapi Kanjeng Nabi menghibur, mboten usah kuwatir, sebab besok roe wong mukmin sing mati ning nggo kalimat la ilaha illallah
niku roele metu kaya rambut dijabut dari adonan roti. Lah enek suarane ora ana, saking kepenake napa saking pripune wallahu alam. Muga-muga kalau sampean besok nek dijabut nyawane mboten krasa, amin. Tapi tenanan le zikir tasbih pedhot leren. Sambung neh tasbih. Nah, mana dalilnya? Qur'annya ada. Qur'annya ada itu. Dalil di Quran itu adalah sebuah kisah. Kisahnya Dewi Zulaikha yang mengangkat anak laki-laki ganteng yang namanya Nabi Yusuf. Zulaikha ini istri Raja Kitfir yang umurnya sudah 40 tahun. Tapi wong 40 tahun bojo ratu ya cek ketok kinyis beda karo bojomu Kang bendina bocah ning ladang. Wis ireng brontok kecing mepeni enggak. Anak Zulaikha nggih mboten ayu banget. Tapi bagaimanapun ayu ya wis umur 40 tahun. Lah Nabi Yusuf kan masih umur 12 tahun. Lah Zulaikha mboten kuat. Akhirnya kepengen berbuat yang dilarang oleh agama dengan anaknya sendiri, tapi digagalkan oleh Allah. Tersebarlah di Mesir bahwa Zulaikha itu adalah wanita anak-anak Timun. Bar digendong dikletus ngeten niku. Akhire Zulaikha jengkel, ya kowe ora nglakoni kaya aku, jajal kaya aku nek kuat pengen roh kowe. Isamu meng ngelok-ngelokne wong, ngrasani wong, nglakoni durung karuan kuat. Biasa wong tukang ngrasani iki cara nglakoni ya ora iso ta. Nggih ta? Ya mulakno sampean aja sok ngrasani wong. Ngoten lho. Ngrasani niku biasanya sing ngrasani niku kedunungan penyakit ati, drengki, srei, jahil, metakil. Itu lho. Nah akhirnya Zulaikha ngundang wanita Bani Israel kan teka disuguh pelem karo peso sing landhep. Kene-kene do dipangan iki jajan pasar. Begitu wanita Bani Israel ngoncai pelem, Nabi Yusuf suruh keluar. Lah wong-wong wedok Bani Israel ngerti gantenge Nabi Yusuf iku lho. Karo ndelongop niku sing dioncai senes pelem. Napa driji? Drijine niku entek dirisi, mboten krasa. Kula ajeng takok, lara napa mboten driji diiris? Lah kok ora krasa, kalah karo senenge nyawang wong ganteng. Orang-orang yang matinya membawa kalimat la ilaha illallah, orang-orang yang matinya membawa keistiqomahan di dalam memeluk agama Islam, nanti ketika mau dijabut, sebelum rohnya dijabut, malaikat membawa gambar surga dan seluruh kenikmatannya. Dan ketika kita melihat kenikmatan surga, maka sakitnya mati itu semuanya hilang, tidak terasa. Itulah yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi, wong-wong sing entuk pitulung, wong-wong sing matine tetep nggawa agama Islam, nggawa kalimat la ilaha illallah, maka tidak terasa. Mula Bapak Ibu, lorone tetep tapi kalah nikmate ndelok nikmat swarga. Nah, sekarang bagaimana cara kita supaya mendapatkan itu? Padahal di dalam dada manusia ini ada 7 perasaan yang disebut dengan latifah. Gini apa nggih? Latifah. Qalbi, ruhi, sirri, khafi, akhfa, nafsu, kolab. Nah, itu yang ada di dalam. Sing jaba ya 7. Tapi menungsa niki njaba 7, jero 7 niku menungsa. Njaba 7, rambut, kulit, otot, daging, belung, getih, sungsum. Njaba 7, jero 7. Nah Allah damel malaikat kalih damel setan.
yang selalu mengikuti manusia. Ada setane digekne papat, malaikate digekne telu. Ngoten niku. Wonten ing hadis Kanjeng Nabi, hadis qudsine dawuh ngeten, mamin adamiyin ilali qalbihi baitani. Tidak ada di dalam dada manusia kecuali ada dua rumah. Fi ahadihima malakun, salah satu rumah itu didiami malaikat. Pinten malaikate telu. Wa fil akhor saitonun, pira setane papat. Telu karo papat, telu teng tengen, papat teng kiwa. Lah teng jero ngrika enten ati, enten nafsu, enten akal. Yang direbut ati. Nah, kalau ati sudah dikuasai oleh apa malaikat, apa itu setan, maka ati akan dibawa untuk dipengaruhi oleh nafsu. Kalau hati sudah dipengaruhi nafsu, maka nafsu hati akan berbuat meninggalkan akal sehat. Jadi orang yang berbuat dosa itu adalah orang yang berbuat di luar akal sehat karena ajaan nafsu, nafsu yang sudah diikuti setan yang 4 tadi. Dan ini terus berada dalam diri kita. Dan selalu berbisik. Dalam hadis itu dikatakan, kalau ada bisikan-bisikan yang jelek, ya, malas ngibadah, ragu di dalam masalah agama, itu semuanya berasal dari setan. Itu loh. Kalau kita punya bisikan seneng ibadah, seneng amal, itu bisikan dari malaikat. Lah kita di antara dua itu, lah kalau dalam keadaan kita sedang normal, ya, ada dua pengaruh. Ada ajaan jelek, ada ajaan bagus. Ini biasanya kebanyakan mayoritas manusia akan mengikuti ajaan setan. Enten lho. Wis ngene ae contone, ayo dibalekne ngawake dhewe. Neng lor enek pengajian, neng kidul enek tontonan, awake dhewe ning tengah-tengah. Niku kira-kira wong atine ya dijak nonton, atine ya dijak ngaji. Iki sing dituruti sing ndi? Ngaji pret. Neng sakmu enek dhuwit 50, enek dhuwit 10. Nalika enten sholawat tangan mlebu sak. Malaikat ngeret neng 50, setan ngeret neng 10. Niki kira-kira sing tangane mlayu neng ndi niki? Niku meh rata-rata ngoten niku. Meh rata-rata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maqsudi waridhoka matlubi a'tini mahabbataka haqqal mahabbah wa'tini ma'rifataka haqqal ma'rifah ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah min khairi ma sa'alaka minhu nabiyuka wa rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa na'udzubika min syarri ma ista'adzaka minhu nabiyuka wa rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa inna nas'aluka ya Allah bi anna nasyhadu annaka antallah
la ilaha illa anta antal ahad was samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anta ja'alana ya Allah kulluna wa iyana wa iyyakum wa jama'atina fi zumratil muttaqin ma'alladzina an'ama alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin wa khasuna ulaika rafiqa wa anzidna ilman nafi'a wa aklan hutana wa adaban wa akhlaqan karima mardiyah wa amalan solihah mutaqabbala wa rizqan halal wasi'a mubaraka munisa. Hadza du'a ya Allah wa minkal ijabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.